Salah ka rundo ni ah. Ti siapo lah kawan eh? Dak wak rundo ini. Ado nomor mak apo ni? Hari Kamih, akan hari Kamih ni. Yo. Ayo mah. Awak ini rundo mah. Tu caliak lah ado kawan, rundo ni. Deh, so siapo anggota awak tu? Caliak amik yo. Deh. Nyalo rundo. Deh, deh. Paruik dia litak lah ya, pai sarundo. Ko cari makan mu ya. Makan awak lu. Apo makan? Kulai ado mi ayam di Letan nak? Ko mi ayam ko lai jam 1 malam lai nah. Ari jam bara tu? Ari jam 11.30 ari tu. Ado rumah. Kan mi mu ni ah. Lamo pagi ni ah. Ado. Lah ado teh. Dak. Pitih ko ah. Salang lu. Barapo? Yalah, las ya. Deh, ko ah. Ko pakai dia mah. Ade. Las ya. Mek. Ano? Pi ka pai rundo. Iyo, wak rundo ni, Mek. Iyo. Udah 50.000 rundo. Ndak payah. Itu lah kan. Ado ndak kalian bawa? Iyo, berarti. Berarti dia wak tigo rundo ni. Tu kodok pai rundo eh. Iyo, mulai ya. Lah. Ini sebenarnya badan ni kurang sehat lah ya. Tapi kok dapek kok dia nak pembayi tu lah doh. Pitih. Itulah. Bisa awak kena rundo ini lah. Agak ka lalok tu bawa di rundo. Ade. Lah, lah. Lah. Eh, dia kok dak ado yang bayi ah. Dan dak talok ado rundo ni ah. Mendingan dah nah. Oh, ya. Eh. Dia iyo lalok tibo di pos ah. Lalok lah. Ko liek ni, kalau lalok lo. Ko lah, ko lah ado nan tibo ko dah nah, jago liek deh. Dia ke DJ lo. Kali jago sajo. Ini deh ah. Ba DJ lo. Di. Ah, DJ rancak. Ko dia cukuik DJ siko ah. Bako lah lalok kah? Ari ado ni, ado lah kanai ado. Apo kiak siko tu? Eh. Ni ko dak ado apo ko dak, dak talok dah dalam sini lah. Pi cubo dah lah. Duduak-duduak tu lu. Jalan urang bako kan tak tibo urang lah. Tapi dak tibo urang sampai jam 10 den nah. Eh, onda lalu banyak waktu santara. Bako lah lalok eh. Batotok siko lo deh. Ah, mek, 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 mek. Sebenarnyo mandingan dah deh, ah, dak talok dah. Batotok lu, kau main mali mino, main mino lah. Ko dek dia usik lu. Hah? Dia usik. Lah dia usik ko, entah lah dak antek badan kan. Ah, iya, iya, nah. Ah, dia usik lu. Dah itu kopi ke lah, dah dia tu. Ko kopi tu, ah, buang ari kopi, mek. Eh, ini seragu tu. Payah bana ambiak kopi dia. Eh. Ah, ambiak lah. Minum kopi tu. Kalau mak kota. Onde. Cari saya. Ini kicuah eh, wah. Wah. Kawan surang lai dak lo, aduh. Kawan minum. Udah ado tibo kawan salai dah, dah lalok lai ah. Ancaknyo nah. Iyo, ka lalok eh, den dingin. Den dingin lo. Tampang lah den salumuik, wah. Wah. Lalok. Manjalang tibo lalok. Ko lapo dah, wah. Manjalang tibo lalok. Eh, yo suntuak pangannyo kan. Bali ko dah, Wak. Pitih ado. Pitih ado. Pitih ado. Pitih ado. Betu se ko ah. Suruah mintak se dah, amik bon ka lapo lu, tambah bon, rundo batang. Tambah tiro mah sapak. Tu ko makanan ringan, co cancimen, kacang kuaci permen. Ah, ang ilo. Ah, kito nan ilo apo? Nan pantiang kito makan cangci. Nah. Kacang kuaci permen. Ah, Ambon jo. Beko lah payah lo mambagi. Dah itu lo. Nan pantiang dia ambiak bon tu. Masalah bayia ko, masalah apo tu balakangan lah. Jo urang kadai ko. Pantiang kito makan cangci. Men. Ah. Ambiak, Mek. Ambiak apo? Iyo, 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 nah. Beko, dah lah kopi ni. Pijan anjir namo urang kadai ko dak? Tu siapo tu, lai? Tu buruak namo urang ko. Tu siapo ko di dapur? Kecil se ko masih bon rundo, bon pos. Iyo, iyo. Ya, namo urang sia. Ndak ado itang aia, Mek. Pitih se, karajo dak lah. Wah, gara-gara pitih 1.000 mungkin nak ka ladiang ilang doh, ya. Pitih 100 ilang, eh. Iyo, iyo. Yo bagak tu. Nah, itu lah ambiak lah, Mek. Iyo, ambiak lah. Ah, yo ambiak, Mek. Pokok ari malam kadai tutuik lah. Ni nak kecek apo dah nak? Nah, nah, nah. Bang, ka sabuik namo den di kadai tu. Oh, di kadai tu lah banyak lo bon nah. Jan sabuik lo namo den. Pokoknyo tu den nah. Bon pos eh, Mek. Dek urang punyo lah. Eh, namo eh, Mek lah. Kopi nak abih lah. Nak roti lo nyo tibo lah. Tak boleh dapek urang utang tidak. Tu bon utang bayia kadai tu. Lah, bayia lah lo bako lai. Kok dak tibo Mek lah. Nanti Mek taleh lo. Oh, kopi nak abih lah. Bapo situ lah. Ya. Badan nan mandingin, awak di posko. Asyik. Iya. Lagi taruih. Tidak ado badan nan mandingin. Jadwal rundo tu yo lah tibo pulo. Asyik. Kopi lah dingin, roti lun tibo. Amik yo lamo juo ka tibo. Onde amik capek lah lai kamari. Kopi lah dingin, kopi lah dingin. Lah dingin, lah dingin ah. Lah dingin. Lah dingin, ya. Lah masuak ramo-ramo ka dalam kopi, yo kopi kito. Weh. Weh, cik, cik, amik lah tibo tu. Tu lah nyo lah. Eh, kau amik lah. Eh, amik lah. Oh, wah. Dapek, Mek? Baik, kau nan dapek urangnyo. Oh, utang lah banyak di kadai. Jayie bali. Nan kau jayie bali. Ni kopi ado ah. Itu nan dapek di kadai, utang lah banyak lo. Tangguang dah. Kopi ado, jayie bali ah. Eh, roti sambil cek di, eh. Adi salah lai. Yelah. Makan se roti lah. Kau dah untuak isi nah. Yo, untuak isi ya. Lagi. Labiah kopi ko. Minum lalu. Yo. Kau jayie bali lah. Lalu leh, wah. Jayie untuak isi pagi labiah kopi tu nah. Yo, yo. Eh, kanyang-kanyang je lah mak lo ah. Yo, baiklah lo leh. Tu, tutuik apo lah dah. Tutuik pampang lah. Lai dak ado ko, ko ado maliang ko di toko siapo tu ko? Ko dibaok lai minum, main lai minum dak lo ado ka. Iyo, dak ado, ado ko surang lai. Lah. Duo yo. Lah, lah, lah. Buah lah, lah. Weh, yo, lah ka tapi dulu, Mek. Ah, pi, Mek. Bakulo api lai. Lai dak ka dingin lo, Dek. Tadi lah dingin. Tadi lah dingin solang. Tak lai dak dingin solang. Ah, duduk, duduk, duduk. Duduk, duduk. Lah, duduk lah malam hari ni. Urang dak lo ado nan tibo. Weh, siapo tu? Oi, urang lah. Oi, jago, oi. Urang lah. Siapo tu? Siapo tu? Antahlah, siapo kalah, eh. Gadih sa, eh, urang kalah, dok, ah. Tu dia ngantuak, sa. Siapo lah? Weh, siapo? Oi, numpang lalu. Isai lelok setiak. Ah, numpang lalu. Ngareh-ngareh lo. Duduak siko lah. Numpang lalu dah, udah, dari tadi ko lalu, awak yo, awak lalu urang siko. Yo, duduak siko lah, dak ado nyanyak kecek lah. Kan tampang lah. Apo dah? Dak ado urang di silang siko lu. Jago kawan-kawan lu. Yo, weh, dah. Jago lu. Mek, kah, jago lu. Apo tu? Baru tibo tu, ngareh-ngareh lo, ngecek. Nyo numpang lalu yo ni. Lalu lu. Be, tu dah. Jago lu. Awak salah mangareh dah, awak numpang lalu dah. Ah, tu, ngareh kecek nak. Kalian lu lah, cek, jiko dah. Ah, ngareh-ngareh lo. Tu yo, turik dah. Yo, ampia mangareh, mangecek. Ampia lah tahu dah. Hai dah. Ampang-ampang tutuik jam 11. Buka jam 5 pado siang. Urang siko dah, ko di siko rumah awak tu di bawah tu dah. Jadi di siko bana rumah. Manyuruang sia ampia dari Honda lah. Manyuruang sia di apo salah, tapi kami lalu. Itu sagan awak dah, awak pi manumpang lo lalu lah tu, awak kecek urang tu. Alah, cukuik sakali ko, tak ko. Ah, iyolah dah. Maaf, maaf yo dah. Awak ka pi ka rumah dah, ko tagagih lo dah. Ah, iyolah dah, jangan pai lo dah. Dak lamo pai-pai lo, tingga pitih lo. Apo tu? Kalau pitih si sakuang ado. Apo dah? Jadi, 5.000 yo. Apo nan dapek, eh? Kalau si sakuang ado. Ha. Kalua sado iko, eh, si sakuang. Iko godok lah dapek limo deh, Bang. Iko itu lah 270 dah. Kalua sado, eh. Nan tingga dah. Kau dah di sini, Nang, Lek? Dah, awak perlu dah. Masih dah. Ah, iyolah, samo-samo dah. Masih dah. Isi dah kau ulang dah, balik. Iyo, awak ko iyo ka lalu dah, tagagih ah. Ado maimbau saketek je tu ah. Ado nak ka maimbau surang ah. Yo, ko Ko bisuak kalau lalu ang jan ngadang-ngadang. Eh, dah, dah, sudah, ngadang-ngadang, pi lai lalu. Ko gadang jalan lah. Ko bisuak awak lalu tu, ko lalu tu kan lagi dah. Awak dah bagaduah dah, dah, awak nyuruah kau dah. Ayo, pai baliak dah. Ah, iyolah dah, awak baliak dah. Ado. Ah, iyolah. Ah, yo nganu baliak ngah. Ah, namuah lai ambo pitih. Tu urang suruah sakolah namuah. Eh, ango. Ayo, bongok jadi ah. Ah, ambo pitih kan ko namuah je bodoh, antah kena kayu aja. Bodoh. Allah. Ya, bodoh, ya. Pitih kan ko. 20 sorang. Ah, 20 sorang ni. Yo, ngoi nyo bodoh. Eh, lu malah tidur. Anggai. Allah. Alah, ya Allah. Itu lah paji dia. Dah, tempat lalu dah. Apa ya, leh? Tapi awak tadi minta izin lah, dah, kalau lagi minta izin lah. Awak dah nyampe pitih dah. Awak minta izin lalu, pitih kan beda dah. Oh, apa ini, Lek? Bukan lah, iya, pada mula-mula ni, Lek. Tapi kan urang teh, tapi bini kan teh, sorry, dah. Ah, dia baliak, dia baliak, dia nak. Tengok baliak, dia kamari dia lah. Pe di siko main dia lah, main dia lah. Ah, kalau di siko, aku bali menu tu lah, pele, pele, pele. Aku mantan HP dah, nya, baca HP dah, adik kan dia tu, kan, japu dah. Pele. Ah, dah. Pele. Buka HP dulu dah. Ayo, lelok lah. Weh, Man. Ah. Ni gilo je tu. Gilo. Eh, gilo. Eh, gilo. Ya Allah. Alah, gilo lah, gilo. Gilo. Gilo semua jinyo. Ah, gilo. Ah, gilo. Yo, bodoh lah dia. Pitih sagalo tu yang agiah lah. Cukup banyak tu. Bodoh lah. Yo, mungkin lah. Ya. Pitih sagalo tu yang agiah lah, kawan yang bodoh. Nyongok. Gilo. Ah, gilo. Lah gilo, ya, gilo. Pitih dak ado.